Assalamualaikum Mas Bro, jumpa lagi di channel Arga. Oke. Kita hari ini mau nyari burung kecil-kecil. Ini spotnya di belakang rumah ini. Oke ya, mudah-mudahan kita dapat. Nggak tahu ya burung apa nanti. Kita mau cari tahu burung apa aja yang mau dekat dengan modalkan MP3 player. Oke ya, bagi yang belum subscribe silahkan. Nggak selama-lama, langsung aja kita OTW. Ayo guys, kita ke belakang sini dikit. Ini pandanya besar-besar. Ada airnya juga. Oke ya, kita mau pasang di sini, mudah-mudahan dapat. Kita mau cari tahu burung apa aja yang ada di sini ya. Oke Mas Bro ya, ini kita pakai pulut ya, pakai ranting. Udah kita pasang. Nih pulutnya nih. Lem ya. Kita pakai MP3 dengan suara yang kita buat sendiri. Mudah-mudahan ada yang deket. Oke Mas Bro ya, kita hidupin dulu MP3-nya.
Oke Mas Bro, udah dapat langsung ini. Wah, burungnya lepas yang ini. Nah, bulu. Ini tinggal Burung kecil bulunya. kayaknya ya? Oh, nggak tahu ini, kayak burung sikatan ya. Coba dulu tengok. Coba dulu. Nih bulunya nih, kayaknya bulu burung sikatan nih. Kayak burung ini. Berbah? Bukan. Kutilang. Karena sayapnya. Iya, Pak. Rontok. Tadi kan ada burung kutilang. Tuh, ini Mas Bro, ini burung cantik sekali nih. Apalagi itu ya? Tuh, cantik. tuh. Lebih cantik. Apalagi atas itu. Lepas ya. Mana? Itu. Oh, ini burung cabe-cabean dapatnya ini. Baru ditinggal bentar udah dapat banyak ini yang deket. Ini ya, ini burung, kalau di sini bilangnya perenjak bambu ini. Nih, Atas itu? burung perenjak bambu. Jantan ini. Kalau yang ini burung cabe-cabean. Perjagaan apa ya? Tuh, burung cabe-cabean. Lepas ya. Ambil deh, ambil dulu deh. Malah yang kedua kali. Tuh, kita lepas dulu ya. Tuh. Nelek. Hah? Nelek. Nelek. Lepas. Ini ya dilepas lah. Ini burung seri ya. Nih. Oke ya, kita lepas. Tuh. Nah, yang ini yang cantik. Oke Mas Bro ya, kita lepas tapi hati-hati biar enggak rontok bulunya. Ini juga mulutnya ini enggak terlalu lengket punya saya, memang untuk nyoba aja. Nah, coba MP3 yang tadi kita buat ke bawah dek, tarik dek. Oke, tarik ke bawah. Oke, tuh udah lepas tuh. Gimana guys, cantik guys. Mantap. Di belakang rumah, coba tengok. Itu apa ya? Dari apanya itu? Nih tuh, cantik bener ini. Nih burung perenjak bambu ini yang jantan ini. Warnanya coklat-coklat kemerahan, cantik. Mantap. Tinggal bentar, udah banyak. Oke Mas Bro ya, kita rilis ya karena kita cuman uji coba suara pikatnya. Coba diterbangin dek. Situ dia. Mantap. Coba lagi. Ayo lanjut. Oke Mas Bro, lanjut kedua. Dapat bulunya aja.
Kena dua guys. Kena lagi guys. Mantap. Ini guys. Burung apa dah? Kolibri ya? Dapat kolibri kita. Tuh. Aku mau kolibri dah. Ini kolibrinya. Nih ya, tuh kolibrinya. Kolibri apa dah? Ini jenisnya kolibri gede nih, kolibri manggar. Kolibri manggar tapi masih muda ini. Tuh. Trotolnya lo baru di atas sama di pundak sini. Sini sama sini trotolnya tuh. Punya aku malah notol-notol ya. Punyamu apa itu? Punya yang dipegang Arga ini burung seri tadi ya, burung cabian, cuman yang ini yang ceweknya ini. Kita rilis deh ya. Ini barang aja yang liris. Oke ya. Tuh. Oke, mau dirilis sama Arga tuh. Satu. Oke, dirilis. Nah, 1. 2, 3. Tuh ke sana. Ke atas, Dek. Ini rilis enggak ya? Nanti dulu. Enggak usah deh. Itu enggak usah rilis ya. Itu enggak usah rilis ya. Ini nggak usah rilis. Bagus sudah. Dirilis. Bagus lah ya. Jangan deh ya. Jangan. Ini Mas Bro ya. Kolibri manggar jenisnya. Tuh, ini yang jantan tuh. Masih muda ini. Tuh. Ini metaliknya tuh masih di atas sama di pundak sini nih. Keren, gokil. Masih muda nih. Di bagian lehernya sini ada 1, 2 ini. Ini jantan muda. Terus di bagian lehernya sini, kalungnya sini juga masih sedikit nih. Oke Mas Bro ya, ini dapatnya 2 kali pasang. Kita hidupin MP3 nya dapat 2. Yang pertama tadi ada burung seri deh ya, yang cowok. Terus yang satunya burung Sikat bambu. perenjak bambu. Iya, perenjak bambu. Cowok juga. Terus ngidupin yang kedua di tempat yang sama, dapatnya burung seri lagi yang cewek, tapi ini dapat kolibri manggar masih muda ini, cowok ini. Oke Mas Bro, bagi yang minat